Nowend zusamme. Un alles klar soweit? Mir hatte jo beim letschte Mol noch so kurz vorm Durchgang ins neue Gebiet, do war, glaub ich, dann aa noch so Ufzug oder so was, ham mir jo die Segel gestrich. Un von doher müsse mir mol gucke, was heut am Fuß des Aufzugs wartet un wie das so weitergeht, ne? Also, viel Spaß. So, beim letzte Mol sin mir jo quasi hier in dem Turm do ankomm, sin do owwe durchs Gedöns durchgeloff un jetzt wär mir quasi dabei un müsse do drüwwe durch die Tür gehe un dann geht's ins nächste Gebiet. Un das mache mir jetzt aa einfach. Das. Nein. So, jetzt müsse mir natürlich die drei Fröschelcher do noch fort schaffe, ne? Klar. Mit Frösche. Frösche is aa ganz lustig. Ich hab do vor dem eene Fenster is so Lichtschacht. Un dort sin früher, also leit so Rost drüber, dass mer net rinfällt. Das Problem an der Geschicht is, dieser Rost, der is halt, sa mer mo, so breit, dass Frösche theoretisch noch durchfalle. Un do hatt ich schon öfters in der Vergangenheit so Laubfrösche drin. Un die hab ich dann do rausgefischt un fortgedra. Un bei der Gelegenheit, du, ach, dass der awwer aa net die kläänschte Stufe hochgehe kann. Un bei so Gelegenheite is mir dann immer uffgefall, die hon jo e Mordskraft in ihre Bää drinne. Also, das is wirklich e wahri Pracht, find ich. Wenn mer das jetzt aa mo jetzt, sa mer mo, mit mir vergleicht, ich bin jo eh so Lauch. Wow, mit dem letschte hab ich jetzt gar nimmi gerechnet. Was geht mit dir ab? Ah jo. Tschüss. Ja, das, wenn er so uff Krawall gebürstet is, dann geht das aa mo in die Buchs, ne? Jo, un die hon schon e Mordskraft in ihre Bää. Also es traut mer dene kleene Dinger gar net zu, awwer ich mään, die hupse jo so viel. Is aa irgendwo klar, dass die do e bissje Kraft brauche, ne? Also von doher. Gut. Wie der wahre Kampf beginnt. Halt drei Viertel vom Spiel durch un jetzt verzähle se mir, der wahre Kampf beginnt. Was soll ich denn davon jetzt halle? Fahrstuhlmusik. Düpp, düpp. Düpp, düpp. Düpp, düpp. Ja, schon e langer Fahrstuhl, ne? Düpp, düpp. Wenn mer sich das jetzt mo vorstellt, ne? Wenn das frieher wirklich so gewes wär, ne? Dass dann teilweise so Ufzüge un so, ne? Das wär schon krass, oder? Un mer muss jo sage, also viele geile Sache gab's jo frieher wirklich schon. Wenn mer sich das jetzt mo vorstellt, so allee die Ägypter mit ihre Pyramide, die hon jo die Stää irgendwie ufenanner drapiert. Also das is schon, find ich, sagenhaft. Ja. Das is schon, find ich, sagenhaft, wie die das früher alles gemacht hon. Gruft der Untoten, das hört sich awwer net. Boah. Alter! Jedes Mol erschreckt der mich. Ach, mein Herz. So, schwätz. Do hat er recht. Ja, genau. Woher weeß denn der das? Oh, wer war denn das? War das der owwe, der eener an dem Brunne, wo mer irgendwie mit dem schwätze konnt un eigentlich nix von dem gesieh han? Die Macht. Bei der Macht von, wie war das früher bei He-Man, Brave Skull oder so ähnlich? Ja, keine Ahnung, also so richtig informativ is die Geschicht jetzt net, ne? Ei, klar, keine Ahnung was, awwer mir sahn äfach mol, jo, es kann net mehr wie falsch sin. Mhm. Bald ich. Nur de Kron. Un en Königsring. Den brauche mer. Ich weiß noch immer net, zu was ich Ja gesagt hab, aber es war bestimmt was Gutes. Ich weiß net, das Spiel, das is schon irgendwie, wie soll ich denn sagen? Also es fördert irgendwie so dieses Ja sagen, ohne dass man weiß, zu was, oder halt Nein sage. Ruckzuck hoscht irgendwelche Verträge abgeschloss. Die du eigentlich gar net abschließe wolltsch, ne? Jo, natürlich is do wieder nix. Ja, immer das Dummgeschwätz, du. Uff der annere Seit, guck mol, kann ich do aa durchgehe? Ah, was? Ja, gut, hätt aa net viel gebrung, wenn ich die Wand kaputt gemacht hätt, ne? Na ja, hopp dann. Gut, alla hopp, gehn mer die Trepp ruf, oder? Gleich gibt's Schlägerei wieder. Oh, guck mol, was denn do? Ah. Ja gut, irgendwie werd mer schon do ankomme. Ich mein, was zu hole werd's do net gewwe, denk ich. Jo, es is, ja, wieder Dummgeschwätz gewes, ne? Gut, alla hopp, gehn mer weiter. Ah, stopp. Das sieht so no Fall aus, ne? Aber uffm Bode sieh ich grad nix, ne? Okay. Ah, zwee. Eieieiei. Das is hier uncool, ne? Alter. Macht schee locker jetzt do hinne. Wow. Arschloch. Zack, jawoll. Schee von hinne. So gfällt mir die Gschicht. Komm, stei uff. Hol dir dei nächste Schlee ab. Tschüss. Ach, Waschlappe. Hat schon so bissje roschtige Unnerhose, awwer mir hon jo widder gesieh. Mo was anneres. Wer hupst denn do hinne dran eigentlich noch erum? Okay. Ja, du mir dich mo fort schaffe. Net, dass du mir do gleich widder mit deim Feuerche. Alter, was geht denn mit eich ab? Soll ich denn do durchkomme? Oh. Ja, nimm mo Schlabbertränkche, oder? Das hon mer uns verdient. So, komm her. Un vorbei. Un von hinne. Jawoll. Schön de Inlauf widder verpasst. So gfällt mir das. Ach, einwandfrei. Zack, fort is er. Tschüss. So, das Klosteramulett, für was auch immer, brauche mer eh net. Jo, scheinbare Wand voraus. Dummschwätzer. Natürlich is es Dummschwätzer. So, was is das? Wasser. Brauche mir das? Eigentlich vorerscht jo net, ne? Ja gut, was is jetzt mit dene zwee Helde? Jo, jo, is schon klar. Oh ja, genau, komm, oh, genau, komm e bissel näher, ah jo. Alles do her. Jetzt hab ich die Tür uffgemacht, du Trottel, ne? Passt der mit seine zwee Schilder eigentlich durch die Tür durch? Oh. Alter! Wo kommst du dann her? Ja, ja, ja. Fascht wär er mer ins Kreiz gehupst. So, was geht mit dem anner ab? Der kommt do jetzt net drin, ne? Ja. Das war e bissel unglücklich, ne? Alter, machen eich mol locker. Was geht mit eich ab do hinne? Ah, wie komm ich denn do hoch? Spring! Jawohl! Komm, mir gehn nochmol hinner die, hier, hinner die Säul. Tschüss. Alter, das hot so aa so was. Hier, ne? The Last of Us. Guck ich grad. Die zweit Folge rauskomm. Die hon so e bissje was von dene Zombies, ne? Also e bissje. Ach, wie komm ich denn do jetzt hoch? So, links is e Trepp, ne? Niu. Niu. Ah jo, vorbei. Ei, das war knapp. Ei, de Daus. Un vergiftet. Wie hat er mich dann jetzt vergiftet? Das ergibt jo überhaupt kee Sinn. Es geht ach so langsam weg, ne? Mir warte mol noch kurz, bevor mer Schlabbertränkche nemme. Ah, jetzt net, das wär dann zu wenig. So, gut. Gut getimed. Sonst war do jetzt, glaub ich, nix, ne? So, mol hier. Ich falle halt awwer ach jedes Mol druff rin, ne? Es sieht halt ach widder no ner Fall aus, ne? Irgendwie widder Druckplatt uffm Bode, dann komme die Pfeile von links un rechts rausgeknallt. Halt. Human, do not produce light. Ah, ich hab noch gar keins gemacht. Light and all those who bear it. Alla hopp dann. Kann ich mit dir schwätze oder wärst du dann unleidlich? Alle. Wer hat denn do jetzt mit mir geschwätzt? War das einer? Das war do hinne der, der do an der Wand steht wahrscheinlich. Das do is bestimmt de Bese. Naja gut, solang se mich net angreife. Ja gut, solang se mich net angreife, losse mer's halt, ne? Aha. Aha. Ach. I am Agdayne. Guten Tag. Agdayne. Wächter der Gruft. Er sieht eigentlich gar net so gruftig aus, ne? Bissel Blaustich. Light only agitates. Das war unschön. I am a Finito. We weave. Hat er net ewe irgendwas mit Agdayne oder so gesagt? Ach, ein Finito, das is irgendwie Rasse oder was? Oder Volk. By the one who goes the first to death. Countless souls rest here. Some were rich, others poor. Some wise, some dull, but none. Schad, ne? The one called Vendrick. Genau. Mit dem wollt ich mich mo unterhalle. But they rest here now. Put to death by the king. Perhaps he's not in the... Ja, gut. Ich bin e nettes Kerlche, der will schon mit mir zu tun han. The former king of light, he feared humans. Feared that they would... Okay. Queer you humans. Aha. Fitikon. This place is welcome to all. Death is equitable, accepting. Es is schon so e bissje langatmig dann, weil von dem Geschwurbel do unne, do kann ich halt meistens nix damit anfange, ne? I'll lend you my hand. Beziehungsweise, also vielleicht, manchmal hinnerher weiß ich dann manchmal, was er eigentlich wollt. Was is das? Ah. Nett. Finsternisschaden. Is eigentlich ganz geil. Ja. Ach, nee. En Finsternispfeil wär jetzt vielleicht ganz lustig. Warum steht do unne 60? Das heißt doch wahrscheinlich, dass er nur 60 hat, aber ich kann 93 kaafe oder was? Ach nee, einer koscht 60. Ja, ja, is klar. Nee, wart, wie, was? Mir schwätze noch emol. I am a Finito. This dark, countless soul. Ja, es wiederholt er sich halt, ne? Ja, dann halt net. So. Da sin dei Lakaie wahrscheinlich. Oh, guck mol. Ah, nee, das is mol hochkomme. Gut. Dann geht's, glaub ich, hier weiter. Wer stöhnt denn do? Er hat jo verzählt, mer soll kee Fackele anmache, was meent dann so uff ner Skala von 0 bis 100? Wie ernst war dann das? Mir losse es mo aus. Er hat uns jo ach net angegriffe un nix. Vun doher glaawe mer em das jetzt einfach mo. Un dann gucke mer mo. Ring voraus. Stille. Ja gut, die Gleckcher, die tät ich besser net erreiche, druffdricke, ne? Böse. Ne, kommt er net durch. Ja, das is schon scheiße, ne? Ja, das klingt grad recht. Ei. Hör uff! Nee! Ah, Arschkeft! Du bisch doch ein Drecksack. Aua! Ey! Ey! Was geht denn do ab? Ah! Wo kommt denn der her? Das lief net so gut, ne? Ausbaufähig. Es is e bissje ärgerlich, dass mer jetzt so weit do unne wieder anfange müsse, ne? Also irgendwie so Leuchtfeuer wär schon geil gewes, ne? Weil jetzt muss ich jo die do Holzkäpp wieder mache. Sag mo, kennscht du net einfach mo genau, komm mo Schritte entgegengehupst, dass mer do. Bleib stehe. Nein. Jawohl. Jawohl. Zack, tschüss. Nimm e Schlabbertränkche, uns bleibt jo nix anderes übrig. So, go, genau, do war de Fackelmeeschter. Pass uff, Fackelmeeschter. Tschüss. Warum halt ich denn de Schild jetzt eigentlich wieder net zwohändig? So, was geht mit dir ab? Jo, jo, is klar. Ah jo, alles druff. Ah jo, natürlich. Ah. Alter. Ach genau, do war jo aa noch die Hälde. Ah ja, hopp, solang se vorbeihaue, is mir's egal. Haha. Zu langsam. So. Do owwe war de Schwubbelmeister, genau, un dann ging's hier weiter, die Trepp ruf, natürlich. So. Zack. Sag mol, is das e Uffzug? Na ja, gut. Mer weeß es net so genau, ne? Ja, Titanitbrock. Ach, guck mol, das Leder. Geil. Die han ich ewe gar net gesieh. Ja, was bist du für einer? Ja, schee vun hinne jetzt. Ach, schad. Hä? Bleib, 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 bleib! Nein! Ach, du bist doch ein Trottel, ey. Was hupst denn du jetzt hinnerher? Das is aber, ach, der is so ungelenk, der Kerl. Fällt mir nix mehr dazu in. Fällt mir nix mehr dazu in. Dass der net nur mit seinem Arsch stehe bleibe kann. Mitte im Schlag, so, ne? Sagt dir keiner, dass der jetzt so Schritt nach vorne mache muss. Komme die jetzt do ringehupst? Das mischt jo net so, ne? Komm, was is denn jetzt? Hallo? Genau, komm hinnerher geschlappt. Sehr gut. Tschüss. So, kurz ausruhe. Ajo. Haut der mir von hinne uffs Kreiz, hä? Frechheit, sowas. Uiuiui, das do war vorbei. Sehr gut. Es is aber ach so ärgerlich. Ja, das hab ich ewe schon mol verzählt. Ich mache schon kee Licht, mach der kee Sorje. Hab ich wahrscheinlich widder nur Angscht, dass ich ganze Dreck und die Spinnewewe siehe, weil er net sauber mache tut. Ja, ich kenn das schon. Das is schon aach kee Arbeit, die jeder mache will. Tschüss. So, jetzt noch emol. Und jetzt stell dich mol net so bleed dran, hosch geheert? Nein, nein! Fascht wär er widder runnergehupst. Do kennt ich doch eener zu viel krieche. Komm, mach die Dier uff, die Truh. So, hol raus den Shit. Getrockneter Finger. Asketenleuchtfeuer brauche mer halt net. Glitzerndes Titanit is ganz okay. So, ich weeß jetzt net. Mer kennt jetzt natürlich do runnergehe. Aber mich dünkt, dann verpass ich hier das een oder annere Item, ne? Aber wahrscheinlich ach den eine oder annere Tod. Ja, do hinne is noch was. Wow. Ey, nee. Jetzt, warte. Nein. Hör uff. Hör uff. Jetzt bimmele die widder die Gleckcher, do kenn ich eener zu viel krieche. So Krach. Mitte am Owend. Nee! Heert doch mol uff, die Glock zu bimmele. Tschüss. Na, do kommt de Nächste. Weh, du bimmelsch die Glock aach, ey. Dann krieg ich Schläg, ich saan's der. Komm jetzt daher. Aua! Ich mein, viel aushalle du se net, ne? Aber han schon e großi Reichweite und sie schwebe. Blauflamme. Das scheint e Schwert gewest zu sin. So. Hammer jetzt die ganze Gegner beiseit gemacht. Das heißt, keiner tut mir 's Gleckche bimmele. Gut. Oh, was hammer dann hier entdeckt? Das is jo e wahri Pracht. So, das war's für heit noch emol. Mir han jetzt 's nächste Leuchtfeuer schon emol gefunde. Das is in dem Gebiet ach Gold wert, bin ich ganz ehrlich. Und dann müsse mer mol gucke, wie's beim nächste Mol weitergeht. Do muss hier irgendwann ach noch e Bossgegner komme. Aber das mit dene Gleckcher und dene Steidinger und alles, das is schon hart nervig. Do müsse mer mol gucke, ob mer das beim nächste Mol vielleicht e bissje cleverer gelöst krieche. Aber gut, ich danke euch auf jeden Fall, dass ihr dabei gewesen seid und mir sehen uns beim nächste Mol wieder. Bis dann. Ciao.